Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu. Nazywam się Piotr Głowski, pracuję w firmie Horus. Zajmuję się materiałami odblaskowymi Scotchlite i włókninami ocieplającymi Thinsulate. Na naszych ostatnich spotkaniach mówiłem o materiałach odblaskowych dla ochrony osób w różnych kontekstach. Dziś powiem o drugiej grupie produktowej, czyli o włókninie ocieplającej Thinsulate. Obydwa te produkty używane są jako komponenty do produkcji odzieży roboczej, zawodowej, ostrzegawczej w tej wersji zimowej. Na naszym spotkaniu postaram się przedstawić najważniejsze informacje o Thinsulate. Czym jest włóknina ocieplająca, wszyscy wiemy. Ma stanowić pewnego rodzaju barierę, izolację między niesprzyjającymi warunkami klimatycznymi a naszym organizmem. Ma nas chronić, szczególnie przed niską temperaturą. Włóknina ocieplająca Thinsulate, można powiedzieć, że to wyższy poziom ocieplenia odzieży. Na czym on polega? Jaka jest różnica między zwykłą watoliną, włókniną ocieplającą, a Thinsulate'em? Spróbuję to wyjaśnić. Może na początek spójrzmy na te zdjęcia, które przedstawiają zwykłą watolinę oraz włókninę ocieplającą Thinsulate. U góry widzimy, jak one wyglądają w rzeczywistości, natomiast pod tymi zdjęciami w dużym powiększeniu widać dość wyraźnie ten splot włókien, który jest bardziej intensywny, jeżeli chodzi o Thinsulate, natomiast mniej już intensywny i te włókna są grubsze, jeżeli chodzi o zwykłą watolinę. Tutaj należy dodać, że najlepszą izolacją jest powietrze, więc im włókna są cieńsze, im jest ich więcej, tym więcej jest izolacji powietrza i co za tym idzie, jest lżejsza ta włóknina i bardziej chroni nas przed zimnem. Jak wiecie, dostępnych jest wiele różnych włóknin ocieplających, które w różnym stopniu izolują, zabezpieczają przed zimnem. Jeszcze nie tak dawno odzież ciepłochronna wyglądała mniej więcej tak. Pozwolicie, że ubiorę, żeby Wam to pokazać. Dziś w większości firm takie rozwiązanie jest nie do zaakceptowania z wielu powodów. Pierwszy, po chwili ciężkiej pracy pracownik staje się mokry od potu, co z kolei wpływa na jego zdrowie w warunkach zimowych. Następny, para wodna podczas wysiłku fizycznego jest wchłaniana w wypełnienie. W związku z tym ubranie staje się coraz cięższe. Ponadto to, co jest również ważne, mamy ograniczone ruchy. W związku z tym najprostsze czynności, które mamy wykonać w ramach naszej pracy, stają się ciężko po prostu się wykonuje. To wszystko wpływa na wydajność pracy i jej jakość. A teraz proszę spójrzcie, zamienimy tą kurtkę na coś innego. Proszę spójrzcie, takie same właściwości ciepłochronne, jak ta kufajka, którą przed chwilą przedstawiłem, ma ta kurtka. W tej kurtce zastosowano Thinsulate o gramaturze 80 gram na metr kwadratowy. Jak widać, różnica jest znaczna. Zdecydowanie poprawia się komfort, swoboda ruchu, waga kurtki jest inna. Na pewno praca w takiej kurtce będzie bardziej komfortowa, bardziej wydajna. Pracownik, który będzie miał na sobie taką odzież, nie będzie wkładał tyle wysiłku w podstawowe czynności, które w związku z wykonywaną pracą musi dokonać. Można by powiedzieć dobrze, że mamy włókninę ocieplającą Thinsulate. Ale rzadko kto wie, że Thinsulate został wynaleziony przez firmę 3M już w 1973 roku
na zlecenie NASA, która wówczas pilnie potrzebowała izolacji na ubrania dla astronautów. Początkowo produkt ten był bardzo drogi. Powodem wysokiej ceny było zastosowanie zaawansowanej technologii do produkcji. Z czasem jednak produkcja stała się dużo tańsza i dzięki temu obecnie każda firma może stawiać wymagania producentowi odzieży, aby ubrania zimowe dla ich pracowników były wyposażone w tą kosmiczną technologię. Włóknina Thinsulate poprzez swoje właściwości ma zastosowanie w ubraniach roboczych, również w odzieży sportowej, jak w produktach codziennego użytku. W płaszczach, w kurtkach, również w spodniach, kombinezonach, a także w rękawicach, w czapkach i butach. Unikalna technologia mikrowłókien o grubości od 2 do 5 mikronów, żeby to sobie fizycznie wyobrazić, to jest około 25 razy cieńsza od ludzkiego włosa, zapewnia najwyższe parametry cieplne przy najniższej wadze i grubości, co dla użytkownika oznacza swobodę ruchu, jak również zachowuje odpowiedni fason. Gatunki, typy Thinsulate są różne, w zależności od tego, w jakim produkcie końcowym się znajdą. Podstawowym typem jest typ P. Jest to produkt wszechstronny, ma duże właściwości ciepłochronne. Jeżeli chodzi o typ G, podobne właściwości jak typ P, natomiast podstawowa różnica to wyższe parametry ciepłochronne typu G w stosunku do P przy niższej gramaturze, czyli produkt bardziej luksusowy. Następny typ J, również stosowany w odzieży, ma najwyższe parametry ciepłochronne przy najniższej wadze i grubości. Typ FX w związku z swoimi właściwościami, to znaczy dużą elastycznością, po rozciągnięciu typu FX o 20%, czyli możemy zwiększyć jego powierzchnię o 1/5, nie traci swoich parametrów ciepłochronnych. Dlatego stosowany jest w rękawicach, bo tam następują takie rozciągnięcia, naprężenia, jak również w czapkach. Typ B i BZ, mimo że będą ściśnięte bardzo w produkcie końcowym, mam tu na myśli buty, nie tracą swoich właściwości ciepłochronnych. Jeżeli chodzi o typ TIB i Z, są przeznaczone na rynek konsumencki do kołder, śpiworów, doskonałe dla alergików. Ponadto bardzo wysoki współczynnik przepuszczalności powietrza, jest też odporna na działanie, na wchłanianie wilgoci, to znaczy nie wchłania jej. Jeżeli chodzi o typ FR, przede wszystkim wszędzie tam, gdzie ważna jest ognioodporna izolacja utrzymująca ciepło. Jej włókna zatrzymują więcej powietrza. Rezultat jest taki, że jest to włóknina ocieplająca na bardzo wysokim poziomie przy zachowaniu niskiej wagi odzieży. Dzięki swojemu składowi 55% mod akryl, 30% aramid i 15% poliester, właśnie doskonały do odzieży trudnopalnej, spełniający najwyższe wymagania dotyczące tej odzieży. Zastosowanie tutaj sektor energetyczny, gazownictwo, rafinerie, cały przemysł właściwie paliwowy. Tutaj chciałem Wam przedstawić graficznie, jak wyglądają parametry ciepłochronne dla 3 podstawowych typów Thinsulate'u. Widzimy wszystkie 3 typy, typ P, G i J, o tej samej gramaturze, czyli o gramaturze 150, ale jednak wyraźnie widać różnicę, jeżeli chodzi o parametry ciepłochronne. Typ P, mimo że ma bardzo wysokie, ale wśród typu G i typu J wypada dość słabo. Natomiast najwyżej widzimy tutaj typ J. Najważniejsze typy pod kątem odzieży roboczej, zawodowej to typ P, G i FR jako do odzieży trudnopalnej. Typ P. Produkt wszechstronnie używany do produkcji odzieży roboczej. Najbardziej ekonomiczny z całej grupy Thinsulate'u. Jest to produkt kalendrowany, czyli podczas procesu produkcji włókna
są delikatnie potraktowane z jednej i z drugiej strony termicznie. To ma tą zaletę, że te włókna później nie migrują przez podszewkę kurtki albo przez materiał wierzchni. Wysokie parametry ciepłochłonne również nie wchłania wody. Bardzo dużo się o tym mówi, bo tutaj wagowo poniżej 1%. I spójrzcie, zrobimy takie małe doświadczenie, bo niektórzy producenci, jak o tym się mówi, nie wierzą w to. No jak mówią 1%, no to a to jest 1% wagowo. Tutaj widzimy, zanurzamy w wodzie, wydrzmiemy i proszę bardzo, strząsamy i on wagowo właściwie nie różni się niczym od tego poprzedniej wersji, jak był po prostu suchy. Proszę spojrzeć jeszcze, nie traci swojej puszystości, czyli bardzo dobrze wpływa na na izolację, na ochronę przed zimnem. Co za tym idzie, nie kumuluje również wilgoci, co poprawia właśnie komfort pracy użytkownika. Konserwacja, pranie w warunkach domowych, chemicznie, jak również można to prać przemysłowo. Nie ma tutaj żadnych przeciwwskazań do tego. Posiada certyfikat OEKO-TEX. Następny typ to typ G, no właśnie doskonałe właściwości ciepłochłonne. Również produkt kalendrowany, wizualnie bardzo podobny do typu P. Właśnie porównując typ G do P, dużo wyższe parametry ciepłochłonne przy niższej gramaturze. Również jeżeli chodzi o wchłanianie wody, jest to na poziomie 1%, czyli tak samo jak w przypadku typu P. No i cóż, no produkt bardziej luksusowy do odzieży już bardziej czy sportowej, dla narciarzy, także można tutaj w kierunku sektora konsumenckiego bardziej pójść z zastosowaniem. Oczywiście posiada wszelkie certyfikaty i dopuszczenia w odzieży. Typ FR. Wszędzie tam, gdzie potrzebna jest ognioodporna izolacja utrzymująca ciepło. Przy tym bardzo wysokie parametry ciepłochłonne. Konserwacja, można to prać w warunkach domowych, chemicznie i przemysłowo. Również posiada wszelkie dokumenty związane z dopuszczeniem na rynek i stosowaniem w odzieży trudnopalnej. Czy dla strażaków, czy w takich sektorach jak energetyczny, gazowniczy, rafinerie, wojsko, wszędzie tam, gdzie występuje łuk elektryczny i gdzie może wystąpić porażenie prądem i może wzniecić się pożar. Tutaj mamy porównanie typu P, G i FR. Widzimy, że FR ma wyższe parametry ciepłochłonne od typu P, no natomiast już troszeczkę niższe od typu G. Ale przy tym, czego jest zbudowany Thinsulate, z jakich surowców, są to rzeczywiście bardzo wysoko wyśrubowane te parametry ciepłochłonne. Jeżeli chodzi o nowości, są dwa typy, które można polecić. To jest Eco Performers, to jest EP i EC Eco Classic. Jest to zupełnie nowa generacja Thinsulate'u. EC bardziej powszechny, natomiast typ EP bardziej miękki, ma bardziej luksusowy charakter. Natomiast to, co łączy obydwa te typy i wyróżnia, to to, że w przypadku EP jest w 83% z recyklingu, natomiast w przypadku EC w 78%. Obydwa posiadają również odpowiednie certyfikaty i dopuszczenia stosowania w odzieży. Tutaj też chciałem Wam graficznie przedstawić, jak się ma EC i EP w stosunku do typów już bardziej znanych i stosowanych w odzieży. I proszę zwróćcie uwagę, mimo to, że pochodzą z recyklingu, to technologia pozwala na to, aby te parametry ciepłochłonne były na bardzo wysokim poziomie. Bardzo wysokim, bo proszę spojrzeć, że EP w stosunku do G, gdzie G już jest naprawdę najwyższa półka właściwie, typ EP no tutaj ma jeszcze wyższe te parametry ciepłochłonne. Także są to te dwa typy, te nowości
No tutaj producent położył nacisk na to, żeby te parametry ciepłochłonne były możliwie jak najwyższe i tak też jest. Korzyści dla użytkownika. No na pewno nie trudno tutaj się domyśleć. Ciepło, wygodnie, komfortowo. Utrzymanie tych parametrów ciepłochłonnych przez cały okres użytkowania. Ja mam tu na myśli, że można prać te kurtki czy spodnie, tam gdzie zastosowano Thinsulate, wiele razy. Tak jak to było mówione, czy w warunkach przemysłowych, czy chemicznie, czy w warunkach domowych. I przez ten cały okres użytkowania, który jest liczony około roku, 1,5 do 2, w zależności od tego, w jakich warunkach przebiega ta praca, nie ma uszczerbku na ciepłochłonności. Również jest bezwonny, tak jak powiedziałem wcześniej, posiada certyfikaty Ecotex i nie tylko. Wszystkie dopuszczenia, które stawiają go, że można zastosować w odzieży roboczej, zawodowej, ostrzegawczej, nie ma tutaj żadnego problemu. Również idealny dla alergików. Jeżeli chodzi o korzyści dla pracodawcy, nie obawiam się powiedzieć o 2 punktach. Pierwszy to zwiększenie wydajności pracy, drugi to mniejszy odsetek zachorowań. Wiadomo, że jeżeli będzie 2 pracowników, jeden będzie pracował w takiej wcześniej przedstawionej tak zwanej kufajce, a w drugiej w odzieży lepszej, w której zastosowano Thinsulate, no wiemy, że ten pracownik po prostu jest skupiony na pracy, inaczej mu się pracuje, lżej. I na pewno ta wydajność rośnie. Natomiast druga sprawa jest to mniejszy odsetek zachorowań. W takiej kufajce ten pracownik się przy nawet nie ciężkiej pracy szybko spoci. Oczywiście to zależy od naszego organizmu, od naszej kondycji, ale na pewno szybciej się spoci. Później wystarczy się lekko rozpiąć, mamy chorobę właściwie gotową. W konsekwencji firma czy budowlana może uniknąć też kar finansowych związanych z opóźnieniem pracy na danych odcinkach, nie wiem, drogi, mostów itd. Także jest to bardzo też ważny kontekst w branży budowlanej. Zanim podsumujemy, chciałbym jeszcze powiedzieć o jednej ciekawostce związanej z Thinsulate'em. Otóż grupa doktorantów z Politechniki Gdańskiej wzięło udział w eksperymencie o nazwie JESZ, który był częścią programu REXUS, opracowaną przez szwedzką i niemiecką agencję kosmiczną. Podczas projektowania jednego z segmentów tej rakiety, którą tutaj widzimy na zdjęciu, tego urządzenia badawczego, jako izolację termiczną, trudnopalną, został użyty właśnie Thinsulate FR. Miał on na celu ochronę urządzeń pomiarowych w trakcie lotu rakiety przed wysoką temperaturą. Eksperyment się powiódł i mogli zbadać, w jaki sposób nagrzewa się ten pancerz rakiety kosmicznej w trakcie lotu i powrotu na Ziemię. Podczas prób i doboru izolacji pod ten projekt muszę powiedzieć, że to wiemy od nich właśnie z pierwszej ręki. Żaden inny materiał nie spełniał podstawowych oczekiwań. Tylko Thinsulate FR. Urządzenie udało się patentować. To kolejny przykład, z jak wysokim i technologicznie zaawansowanym materiałem mamy do czynienia. Ale wróćmy na Ziemię. Podsumowując, włóknina Thinsulate utrzymuje na niezmienionym poziomie swoje właściwości cieplne w trakcie całego okresu użytkowania. Zastosowany surowiec do produkcji oraz odpowiedni splot włókien pozwala na utrzymanie ciepła i poczucia suchości podczas niesprzyjających warunków pogodowych. To tylko niektóre z walorów tego materiału. Niewątpliwie posiada on wiele zalet i jest to wiedza nie tylko teoretyczna, ale poparta też wieloletnim doświadczeniem. Chcę wyraźnie podkreślić, że produkt jest naprawdę bardzo wysokiej jakości i sprawdza się w praktyce w czasie eksploatacji ubrań roboczych, zimowych. Na pewno nie zawiedzie ani pracownika, ani pracodawcy.
Na koniec chcę zaprosić wszystkich, którzy interesują się tym tematem, szczególnie jeżeli chodzi o służbę BHP, na kolejne spotkanie, na którym powiem, jak dobrać, czyli zarazem jak dbać o pracowników, określony typ Tinsulate'u pod konkretne stanowisko pracy. Czym się kierować, jakich przestrzegać zasad, aby dokonać optymalnego, najlepszego wyboru. Wszystkich bardzo serdecznie zachęcam. Dziękuję i do zobaczenia.